الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда ракӀалде ккола диналда жаниб бищун кӀвар бугелъун бугеб жо, гӀилму тӀалаб гьаби, фикъгьи лъазе гьаби, Къуръан хӀифз гьаби. Диналда жаниб кӀвар бугелъун бугеб жо, цо рахъалъан бугелъул, кинабго рахъалъан динго гьебил. Диналда жаниб бищун кӀвар бугелъун бугеб жо, фикъгьи тӀалаб гьаби, Къуръан хӀифз гьаби бугилан ккола. Цинги тӀоцебе гӀилму лъазе кколин, гьанже хадуб гӀибадат букӀине кколил, гьанже хадуб цинги рекӀелъ рукӀине кколел ахлакъал, тӀабигӀатал рукӀине кколилан. Гьеб цо рахъалъан гьединги буго. Амма кинабго рахъалъан кидаго гуро. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас гьадин абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Гьаб аяталъ абулеб буго, БетӀергьан Аллагь, гьезда жанив дуца витӀе расул, авараг. Цинги يتلو عليهم, гьев аварагас цӀализе гъози, آياتك, дур аятал. Аллагьасул аятал тӀоцебесеб гьаб бакӀалда абулеб буго Аллагьасул аятал цӀализе. Гьале Аллагьас нужеда малъулеб Къуръан абун цӀализе. ويعلمهم, гьездаги الكتاب, Аллагьас рещтӀаралъун бугеб китаб Къуръан малъизе, лъазабизе. والحكمة, хӀикматги лъазабизе. ويزكيهم, гьанже ирга щола хадуб, жинца долги ахлакъазалъун, рекӀел тӀабигӀатазалъун рацӀцӀад гьаризе рукӀине. Гьаб аяталъ кьолеб буго тӀоцебе щиб? ТӀоцебе китаб Къуръан лъазе гьаби, хадуб хӀикмат, гӀелму лъазе гьаби, ويزكيهم, хадуб ахлакъал, тӀабигӀатал рацӀцӀад гьари. Гьаб буго Сайидуна Ибрагьим, нилъер Ибрагьим аварагасул мацӀалда рещтӀаралъун бугеб аят, гъосул хӀакъалъ бицунелъун бугеб жо. Гьеб бакӀалда гӀелму цебе ккезабун буго рекӀел тӀабигӀат, гӀамалал рацӀцӀад гьариялдаса. Гьанже хадуб балагье. ТӀадегӀан Аллагьас хадуги абулеб буго: «كما أرسلنا فيكم رسولا». Нужеда жанив жинца расул, авараг витӀарав гӀадин, منكم, нужедасанго, нужер мацӀалъ кӀалъалев. يتلو عليكم, жинца нужее цӀалузе, آياتنا, дир аятал. Аллагьасул аят, Аллагьасул Къуръан цӀализе тӀоцебе. ويزكيكم, хадуб абулеб ирга кӀиабилеб, жинца нужги жаниса рацӀцӀад гьаризе. Нужер ахлакъал, тӀабигӀатал рацӀцӀад гьаризе. Гьанже хадуб абулеб буго: ويعلمكم الكتاب. Гьанже хадуб нужеда Аллагьасул китаб лъазабизе, والحكمة, хӀикмат, гӀелмуги лъазабизе. Гьаб бакӀалда цинги лъабго нухалъ доб Ибрагьим аварагасул мацӀалда рещтӀараб цо аят буго, гӀелму цебе букӀине ккола, хадуб хӀикмат, тазкият букӀине ккола абун, тӀабигӀат бацӀцӀад гьаби. Гьаниб лъабго нухалъ рещтӀун буго нилъер аварагасде, тӀоцебе буго щиб? ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة. ХӀикмат, гӀелму малъилелдеги, Аллагьасул китаб Къуръан цӀалилелдеги, ويزكيكم, жинца нуж рацӀцӀад гьаризе рукӀинецин. Гьаб буго лъабго нухалъ рещтӀун. Ункъго нухалъ, ункъго аяталда жаниб лъабго нухалъ рещтӀун буго, гӀелмуялдасаги, Къуръан цӀалиялдасаги, ахлакъал, рекӀел тӀабигӀатал, цинги тазкият, рацӀцӀад гьаризе ккей. Гьаб бакӀалда цинги аварагасги абулеб буго щиб: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Дун Аллагьас расуллъун витӀун вугевго, нужер ракӀазда жанир ругел тӀабигӀатал лъикӀ гьаризе, лъикӀалщинал тӀабигӀатал тӀуразаризе. Гьеб буго дун жиндалъун витӀаралъун вугев дин. Гьеб диналъулцинги основной жо гьеб буго. Инсанасул рекӀелъ букӀунеб тӀабигӀат, рекӀелъ рукӀунелъун ругел сипатал, цинги макаримул ахлакъал руго. Гьелъие гӀоло витӀунго вуго дун. Хадуги аварагас абулеб: «وما أرسلناك», дун нужеде расуллъун витӀун гьечӀо, «إلا رحمة للعالمين», тӀолго гӀаламалъе рахӀматлъун гуронани. Кинаниги Аллагь тун нахъедащинаб жо ккола гӀалам, кинабниги гӀаламалъе дун витӀун вуго рахӀматлъун. РахӀмат абулелъун буго жо нилъеда бичӀчӀи, гьеб жо буго тӀабигӀат, гьеб жо буго цинги рекӀелъ букӀунеб сипат. Гьеб рахӀматлъун гурого, батӀияб жоялдалъ гьеб ккола тӀабигӀат. гьал тӀабигӀатаздалъун буго аварагасул авараглъун витӀи. Гьанже гьагъадин тӀоцебе инсанасулъ букӀине ккей тӀабигӀат абулелъун бугеб жо, цинги гӀелмуги лъазабун, Къуръанги лъазабун, фикъиги лъазабун, хӀикматги лъазабун, гьанже ирга щвеялдасаги тӀоцебе букӀине кколеб буго чиясул рекӀелъ тӀабигӀат, цинги рацӀцӀалъи, гьанже гьеб рацӀцӀалъиялда тӀаде букӀине кколеб буго Къуръан лъазабиги, букӀине кколеб буго гӀелму тӀалаб гьабиги, букӀине кколеб буго хӀикмат лъазабиги. Гьелъ буго Бичасул аварагас тӀоцебе живгун имамлъун дандчӀваралъун вугев чиясе букӀине кколеб тазкият, рацӀцӀалъи гьабулеб букӀана цин. Гьанже гьеб рацӀцӀалъиги гьабун, сахӀабиявги лъугьун, гьанже лъазабулеб букӀана гъос, цинги Аллагьасул рахъалъан рещтӀаралъун бугеб Къуръан, аварагасдасан цинги хӀикмат, диниялъун бугеб фикъгьи лъазабулеб букӀана. Гьаб жо нилъеца жакъаги росатӀа, цинги пикруялда лъезе кколелъун бугеб гӀелму буго. Хадубги нилъеда ракӀалде ккола щиб? Цинги диналдаса мурад бугин, цинги гӀибадат батӀаялъун бугеб жо, мацӀалъ бицунеб гӀелму батӀаялъун бугеб жо, рекӀелъ ругел тӀабигӀатал батӀаяб жо. Мажгит, цинги мадраса, гӀелму, гьениб мажгитала жаниб букӀунеб жо, мадрасала жаниб букӀунеб жо, къватӀиве щванани, хӀалтӀуде щвани, цӀалуде щванани, мегӀер гӀалахалде щванани, хӀалтӀи-хъулухъалде щванани, гьеб бакӀалда дин букӀине кколарилан ракӀалде ккола. Гьеб бакӀалдаги нилъ мекъа руго. Цинги инсанас гьабулеб тӀабигӀат гӀибадатала жаниб, гӀибадатала жаниб. Гьеб гӀадени жо гуро, гӀибадат буго нилъер рекӀелъе сахаб тӀабигӀат букӀинабизе нилъеда гьабизе тӀад лъураб жо. Нилъер рекӀелъ букӀине кколеб рахӀматги букӀинабизе, сахал тӀабигӀаталги рукӀинаризе, цинги рацӀцӀалъиги букӀинабизе лъураб жо буго как байги, кӀал кквейги, закат-сахӀ кьейги, хӀаж-гӀумра гьабиги. ГӀибадат, тӀагӀат гӀадени жо, рекӀелъ рукӀунел тӀабигӀатал батӀияб жо, мацӀалъ цинги лъазабулеб, цинги гӀелму батӀияб жо букӀунаро. Цояб цоялда бухьун буго, цояб цоялда хурхун буго, цояб цояб кьезе ккола. Гьанже нилъ мажгитала жанир рачӀанани, нилъ рукӀуна кутакалда, игӀтикафалдаги чӀун, зикрабиги гьабун, какалги ран, жамагӀаталиги рачӀун, саламатал чагӀи рукӀуна рихьизе. Амма харижал масжиди, масжидтун къватӀивехун, гьев вукӀуна, фагьува инсанун ахару, батӀаяв чи вукӀуна гьев, хӀалтӀудаги батӀаяв, цӀалудаги батӀаяв, цинги гӀадамазда гьоркьоги батӀаяв, доб мажгиталъуб букӀунеб тӀабигӀат букӀунаро къватӀиб. Мажгиталдаги добго рахӀмат букӀине ккола чиясда жаниб, къватӀибги добго рахӀмат букӀине ккола, добго дин букӀине ккола мажгиталда жаниб, добго дин букӀине ккола мажгитун къватӀивехун. Цинги тӀагӀат-гӀибадат жинца гьабулеб мехалъги добго, цинги рекӀел тӀабигӀат букӀине ккола гъосул сахаб, тӀагӀат-гӀибадат гьаласа ватӀалъараб мехалъги букӀине ккола гъосул добго тӀабигӀат рекӀелъ, цинги гурхӀелги рахӀмуги цӀобги. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедин жаниги къватӀиги цо хӀалалъ рукӀине ккеялъул хӀакъалъулъ: «Валлагьи, ла юъмину». Нахъеги абулеб буго: «Валлагьи, ла юъмину». Лъабабизеги абулеб буго: «Валлагьи, ла юъмину». Иман лъоларо, иман лъоларо, иман лъоларо чияс. АсхӀабзабаз абулеб буго: «Я Расулаллагь, лъица лъолареб иман?» Аварагас абулеб буго: «Ман ла яъману жаругьу баваикъагьу», жиндир мадугьал жиндир зараралдасан хӀинкъуларев, жиндир зарал къварилъиялдаса божараллъун вукӀунарев чиясул иман букӀунаро абун. ТӀаде вачӀарав гьоболги, гьудулги, диналъул вацги, мадугьалги жиндир заралдасан божараллъун вукӀунарев чиясул иман букӀунарила. Жакъа нилъехъ балагье, хиял гьабе нилъеца, нилъеца мадугьаласул кинаб адаб гьабулеб, хъатир гьабулеб, мадугьаласул цинги рукъалъул нилъедаса хӀинкъи букӀуна, мадугьаласул хуралъул нилъедаса хӀинкъи букӀуна, нилъер хӀайванадасан, нилъер гӀанкӀабадасан, нилъер чури-лъималдасан, туалеталдасан, нухда лъураб машиналдасан, бахъараб цинги цӀул ракалдаса гӀуцӀараб, гъолда релълъараб цоги-цоги жо, щибаб жоялдаса нилъер мадугьаласе букӀуна зарал. БукӀунаро нилъедасан божи. Цинги гьеб мадугьал букӀине кколел хӀалалъ божулеллъун гьечӀонани, нилъ хӀакъикъаталда иман лъураллъун рукӀунел гьечӀо. КигӀан какал раниги, кигӀан кӀал ккунаниги, закат-сахӀ кьунаниги, хӀаж-гӀумра гьабунаниги, тӀагӀат-гӀибадаталъул агьлулъун ругилан нилъеда ккананиги. Цинги гьелъул мажгитала жаниги къватӀиги батӀалъи гьечӀо. ТӀагӀат-гӀибадат гьабулеб мех батӀалъи гьечӀо, гьабун лъугӀараб мех батӀалъи гьечӀо. Аварагасухъе вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо чи Гъоз абуна: «Я Аллагьасул Расул, пуланалъунги гӀаданалъул рехсана, бицана, гьей йиго гӀемер какал ралей, гӀемерал кӀалал кколей, закат-сахӀ кьолей, хӀаж-гӀумраги гьабулей, тӀагӀат-гӀибадаталдеги юссарай, гъайра аннагьа туъзи жиранагьа, киниги гьей гӀаданалъ мадугьалзабазе зиян-зарал гьабула». Нилъеца гьадин гӀакӀу-хӀелекоги биччан, хур-харине, боцӀи-панзги биччан, цинги мадугьалихъ цинги кӀалтӀе чурилъин тӀун, гъода релълъарал цӀул раклъун, щиб букӀунай кӀал гьикъун рогьо бан, мадугьалзабазе зарал гьабулила гьелъ. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Гьия финнари», гьей гӀадан жужахӀалда йикӀине йиго. Хадуги бицана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цойги чӀужугӀаданалъул: «Мин къиллати салатигьа ва сиямигьа», паризаяб гуро какги балареб, паризаяб гуро кӀалги кколареб, гьединго паризаяб закат гурого тӀаде садакъабиги кьоларей, амма киниги, аннагьа ла туъзи жиранагьа, гьобол-гьудуласеги мадугьалзабазеги щибгӀаги элъул зарал букӀунаро, кӀалалъуги букӀунаро, квералъуги букӀунаро, цоги-цоги боцӀи-панзалъуги букӀунарила зарал. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Гьия фил жанна», гьей гӀадан алжаналда йикӀине йиго. Жакъа нилъехъ балагье, дин гьабулел руго, цинги гӀалимзабиян руго, гӀабидзаби руго, муридзаби руго, абулевги буго, бицуневги буго, гӀелмуги буго мисалалъе. Амма гӀамалги буго, те, гӀибадатги гьабила, чӀумалги рехила, салаватги битӀила, вирдалги гьарила, амма ахлакъал, тӀабигӀатал кир ругел? Цинги хӀилму киб бугеб, сабру киб бугеб, чияр зарал баччи киб бугеб, мадугьалихъ адаб киб бугеб, гьобол-гьудуласул адаб киб бугеб? Цинги сапаралда ругелъул балагье, цинги хӀалтӀухъ балагье, цоцазда налъиялда гьоркьоб балагье, къарзалда гьоркьоб балагье, бокьараб бакӀалда босе, нилъер гьечӀо щибниги, дов аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Иннама бугӀисту лиутаммима макаримал ахлакъи». Дун Аллагьас расуллъун витӀун вуго сахал, лъикӀал тӀабигӀатал тӀоран рекӀелъ рукӀинаризе. Сахал тӀабигӀатал щал? ТӀоцебесеб иман, чиясул таваккал, сабру, хӀилму, чияр зарал баччи, цинги ццин бахъинчӀо вукӀи, жахӀда гьечӀолъи, хӀусуд гьечӀолъи, гӀадамаздаса рецӀел босунгутӀи, гӀадамазул цинги боцӀудаса вацӀцӀад вукӀин, гӀадамазул чес хвезабичӀого гьелдаса вацӀцӀалъи, цинги чорокал пишабиха гъоб зинаялдасан, наслу цӀунаралъун вукӀин, жиндирго гӀакълу цӀуналалъун вукӀин. Гьел тӀабигӀатал руго диниял тӀабигӀатал, мажгиталдаги, мадрасалдаги, хӀалтӀудаги, цӀалудаги, обществоялда жаниги, рокъов лъади-росада гьоркьоги, эбел-лъималазда гьоркьоги. Гьел сахал тӀабигӀатал сабруги, хӀелмуги, цинги гъосул букӀине кколеб чилъиги, адабги гьечӀонани, гьев чиясул гьарурал-щуналлъун ругел тӀалабал, гӀелму тӀалаб гьабиги, цинги фикъгьу лъазабиги, цинги гъолда релълъараллъун ругел цоги тӀагӀат-гӀибадаталда сипат-сураталги гьелъул пайда бахъулеб гьечӀо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна шарраннаси манзилатан гӀиндаллагь». Аллагьасда аскӀоб бищун жиндир манзил, жиндир чӀараб бакӀха, макъам бищун квешалъун вугев чи вуго къиямасеб къоялъ щив? «Ман ятрукугьуннасу литтикъаи фухӀшигьи». Жиндир кӀалзулги, жиндир кверзулги, жиндир гӀамалалъулги квешлъиялъ, хъачлъиялъ гӀадамал жиндасан хӀинкъулеб къалев чи. Жакъа нилъер кӀалалъухъ балагье, бицунеб мацӀалъухъ балагье, гьабулеб черхалъул гӀамалалъухъ балагье. Цинги нилъер гьечӀеб адабалъухъ балагье бокьараб бакӀалда. Бокьараб гӀадамазда аскӀоб рокъоги балагье, къватӀиги балагье, хӀалтӀудаги балагье. Аварагас абулеб, бищун квешав чи вукӀине вуго Аллагьасда аскӀов. Щив? ГӀадамаз, «Ман ятрукугьуннасу литтикъаи фухӀшигь», гьесул рокьукъаб, къабихӀаб, сурукъаб мацӀалъиги, кӀалалъиги, квералъиги гӀоло гӀадамаз жиндаса хӀинкъулеб къалев чи. Цинги нахъеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-иману бидгӀун ва сабгӀуна шугӀба». Иман абулеб жо. Нилъеца иман абула цохӀо цинги Аллагь, аварагасда божи гурила, гьеб гурила. Гьелда къокълъуларила, тӀаде бугила 70-дасаги цӀикӀкӀараб бутӀа буго иманалъул. Бищун тӀасияб буго диналъул аслу шагьадат. Бищун гъоркьеб ахадисеб буго иматӀатул аза гӀани тӀарикъ, нухдасан зиян, зарал бугеб жо нахъе риххи. Машиналда нух букӀаниги, гӀадамазда нух букӀананиги, нух букӀине кколеб хӀалалъ бацӀцӀадгоги, цинги гӀатӀидгоги, эркенгоги цӀуни. Жакъа нилъ балагье, гьеб иман нилъелъ букӀине бугищ? Нилъеца цинги цоцазда гьоркьор ругел нухалги къварид гьарунани, жани-жани рачун, самозахватал гьарун, жани цинги чурилъимги тӀунани, цинги нилъеца минаба вахъинегӀан цинги цӀул ЦӀаги жаниб лъунани, кӀалтӀа машинаги лъунани, цинги гӀадамазе рилълъанхъулезеги, унезеги заралги гьабунани. Иманалъул бутӀа гьечӀел чагӀи ккана нилъ. Щайгурелъул гьединго нилъеца нухде бала щиб? Мусор бала. Чороклъи рехула. Цинги чури лъим тӀола. Гъолда релълъаралъунги цоги-цоги рес бугебщинаб жо гьабуна нилъеца нухде. Цинги гьеб бакӀалда нилъ иманалъул цо час гьечӀел чагӀилъун рукӀуна. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحياء والإيمان قرناء جميعا». Иманги ничги цадахъ букӀунеб жо, цо комплект бугила гьеб. Иманги ничги батӀа букӀунарила. КӀиябго цадахъ букӀуна, цо комплект буго гьеб. Нич гьечӀонани, иман букӀунарила. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги хъаркӀасав чи, гӀамал гьечӀев чи, чӀобого хутӀарав чи щивали лъалищ нужеда, асхӀабзаби? Гъоз абулеб буго, нижеда лъалеб бакӀалдасан чӀобого чи абула, хъаркӀас абула, муфлис абула лъида? ГӀарацги гьечӀев, махӀтахъги гьечӀев, минакъаги гьечӀев, цинги мискин-пакъирасда абулеб гьей муфлис абун. Аварагас абуна, дир умматалъул муфлис, хъаркӀас абула лъида? Къиямасеб къоялъ тӀадеги вахъун, Аллагьасда цеве вачӀунев гӀемерал какалгун, ккурал кӀалалгун, кьураб закат-сахӀгун, гьабураб садакъа-хайратгун. Амма гьеб мугӀрул гӀадин гьеб лъикӀаб гӀамалгун вачӀиналда цадахъ доваса цо чи вачӀунев, гьав чи диде хьандон вукӀана, гьав чи диде вагъун вукӀана, гьас дида мацӀ гьабун вукӀана, гьас диде рогьо бан букӀана абун, рахъ-рахъалдасан гӀадамалги рачӀун, цинги гьаниса босун, дов вачӀарав дос босун, гъоваса вачӀарав гъос босун, гьадасул какалъул гӀамалги лъугӀараб, кӀалалъул гӀамалги лъугӀараб, закат-садакъалъул гӀамалги лъугӀун, чӀобого хутӀаралъун вугев чи. Цинги гьадабгощинаб гӀамал гьабунаниги, гӀадамаз жиндир кӀал сабаблъун, жиндир квер сабаблъун, жиндир цинги мекъаб бер сабаблъун гьабурабщинаб тӀагӀат-гӀибадатги лъугӀун, чӀобогоги хутӀун жужахӀалде ине ккарав чи. Жакъа нилъеца гьабулеб буго, гӀумру инабулеб буго тӀагӀаталда, гӀибадаталда. ХӀакъикъаталда нилъ цо дагьаб, нилъ ругел заманалъухъги балагьун, заманалъул гӀадамазухъги балагьун, нилъ гъоркь ругеб хӀукуматалъухъги балагьун, хӀукуматалъул политикалъухъги балагьун, нилъ нилъеда гьоркьор цо дагьаб сабуралда, цо дагьаб яхӀалда, цо дагьаб адабалда, цо дагьаб цинги ничалда, цо дагьаб хӀинкъиялда рукӀине къваригӀун буго жакъа. Сундухъни балагьичӀого, гьасда цӀар чӀван, досда цӀар чӀван, гьасда зар бан, досда мал бан, гьасул би гӀодобе тӀун, досул чес хвезабун, гьасда рогьо бан, досда цӀарал лъун, цинги жакъа нилъго нилъецаго чӀвалел чагӀилъун рукӀине бегьуларо. Нилъецаго гьабураб нилъецаго кваналел чагӀилъун рукӀине бегьуларо. Нилъ акулаби гуро. Нилъ рукӀин ккола нилъго нилъецаго цӀунулел, нилъго нилъецаго хьихьулел, цинги магӀарда чан жиндир цӀодорлъиялъги, жиндир цинги охранлъиялъги хьихьула. ЦӀодорлъи цӀуялъ цӀунула жо, жакъа нилъ хӀукуматалъ цӀунуларо, жакъа нилъ гӀарацалъ цӀунуларо, жакъа нилъ хъизан-тухумалъ цӀунуларо. Нилъ цӀунула жакъа гӀелмуялъги, гӀамалалъги, букӀине кколеб динияб тӀабигӀаталъги, сабруялъги, хӀелмуялъги, черх зарал бачиялъги, кколеб бакӀалда букӀине кколеб динияб гӀамалги, динияб тӀабигӀатги хӀалтӀизабиялъги. Аллагьас тавфикъ кьеги сабуралда, хӀелмуялда динги дуниялги бачине.